Kedam tang bosik ni phai kebarni APHLC Ratcharia songatum pen solar project aputhak mei ke padoponji aphan chisik ponlo. Ka chisik pon ateng pen mei setami padoponlo. Bonta mei chengchia prang pen law and order atum adimalong anpali dunsi mei ke padolong le deji aphan bor iponlo. Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang hidipi mentiso langki ik pathua klamalong APHLC Borjan CC pen chapatir piponsi solar project aputhak ke hai mei ki bipon jia phana bangke padopon long le pura karbironga sarame Borjan pen SDB atum pen Bikram Hanse angbong lam rihing pen lam thama lam the social media long par ompluk anpin lo. Lapo anangbong setame me anke pamanpon vek popu kipuduna tengpen kedam tang bosik ni phai kep arni abangke APHLC hin pen me ke padopon jia dimalong an APHLC Ratcharia songatum nanglelia prangjong raikom saiki pen danglok armu oksotum adimalong an palidamsi me ke padopon long le de je phan pachini ponlo. Bonta APHLC atum adapa porpen chingrum damsi ki ongdung armu chetong pen me ke padopon jia phan sai deng ponlo. Bangso hut APHLC Maipu Jai Kathar Angtong Tikathar Bikram Hanse Pendanglok ki Ongdung APHLC claim bang photum chitong dunlo. Lapusona pora hut law and order kilang charipon Bokajan SDPO Magistrate Police lapen CRPF abitung atumta adim an palidunsi me kepa dopon long le de japhan bor iponlo. Bonta APHLC Ratcharia songatuma bang patoi tesi malomso vetsetami solar project aputhak Asian Development Bank hin pen loan ka cancel dera puthak abangke lam sokali lake kedam tang ningkani si hini pen rat ka che songale lapen rat ka che song ki hayang theklo pusi Bikram Hanse pen lam the ningjepon nilitum ahokalam the ki palle pen ajok ADB atum bangso alon ka cancel apos setami ADB president aphan setami Bikram Hanse pen kachoro palepon Lipan nang kether buzelang litung kamat hai hata nelie khere dorde hai lana nang kether kya athema elong le phelang yong savete jongale che ther style tum nhokta le lo la senili tum amut pi nili tum intention ke lalo 18000 along le la nili tum raidun thibun lo Asian Development Bank pen banke sidanun kaprek pen jur jobosti yong si one to that lo tangte lake rat tum ko chesong thunang kop litum Italy da dunlo Milan long da dunlo hadakta litum Asian Development Bank president hala phansi che tonglong si pukang pamelo litum lam nang arjupe na poisa ta withdraw del make it a bomb ahut Bokajan SDPO Magistrate Police lapen CRPF abitung atumpen penang an kekhamkhe dunsi mai pachekak dun daklo yes sir apuni seta koribo na ani bhani kore apo meeting kore ami rajok kom boli apuni nai na apuni hunya se aino huna nai nai apuna huna bola ami nai ami rajok huna bola ito ADB alone News report KTV News